Хьарам да кхалсаго тахан заман чухь машен хахкар. МаӀа сага болх ба из. Пайхамара заман чухь, асхьабий заман чухь, дикача наьха заман чухь говр хехкаш говра тӀа ягӀар кхалсаг яц, говр баьре кхалсаг хиннаяц цхьаккха. Инкал лехкаш ягӀар кхалсаг хиннаяц, пил лехкаш ягӀар кхалсаг хиннаяц. Тахан кема лехкаш, самолёт лехкаш, поезд лехкаш, автобус лехкаш, машин лехкаш кхалсаг ягӀа бокъо яц. Къаьстта вай мехка хетаргда бокъо яц, кхычахьа пурам долча. ХӀана аьлча пайхамаро йоах: Даьла наӀалт хилда маӀача наха тарбеннача кхалнаха, Даьла наӀалт хилда кхалнаха тарбеннача маӀача наха, кхалнах маӀа наха тарбалар да шоана тахан заман чухь. Кхалсаг яха-яха шофер Ӏохайна машин хехкаш ягӀар. Наггахьа йола исключенеш мара яц шоана из цо хахка йиш йолаш. Кхы малагӀа моттиг я из? Наькъа, дий хьона, водаш мара дог дилдина, уже уллув хьа а хайна хахка больнице Ӏочуяхар или цӀагӀа чуяьрий, или моастагӀчох едда кӀалхара эккхарий. ТӀакхача маӀа саг воацаш ха машен чу хайна цхьа пайда хьабаккхе, цӀий кӀалдаккха яхар, из мо моттигаш мара шофер Ӏохайна шийна машен йолаш кхалсаг лела йиш йолаш яц. Тахан фитнаташта юкъера, доккха дола зуламашта юкъера зулам да шоана из, жугташа вайна юкъера дин дӀадоаккхаш чуоттабе болаш бола тийша болх ба шоана уж.